Te wha i te raa hotu rau. Reo taiti a tai. Wa whātupuhia te wha i te raa o te wha a pū i otu maoro no te maoro raa hauru mahana mai te piti hauru ma ono no tetepa e tae atu i te hono no atopa piti tawatini piti hauru ma maha. I te e matahiti o te tumu parau te wha i te raa i te mau rā vea wha hia o te rā au tanu. Wa wharerei te whea whaapu i te taata e mea whauwha roa te e wharerei rā. Wa haere mai e piti anere pe hauru taata wha ite te whea whaapu, te whea whaamu animara e te whea rawa ai e te mau ta hua rima i. Wa hō mai maua i te papepa arimona i te tomo rā o te wha i te raa. Wa wha una te taata tā i tahi i tona wāhi i te tiare. Wa hō atu te taata whaamu animara i tō ratou animara. Te pua atoro pē, te mo o rā, te moa uwha, te moa oni, te rāpiti, te pua a niho e te vaiatura. Wa haere mai te mau whare haapi rā no te mataita i e no te ite e haha te uru o te ie mau animara. Wa hō atu te whea a whaapu i tā ratou mau hotu. Wa tae mai ratou na te mau motu o Polinetia. Wa opere ratou i te ite o te whaapu i te mau taata rātere. O ia mau ua wha nehe ratou i te wāhi no te wha ti ani e no te wha tau ho ani i te mau taata rātere. Wa wha oroa atoa te tā a atiraa o te piha o te whaapu e te rawa ai i te hanere maha hauru raa matahiti. No reira wa wha ine ratou i te e tipera e te tāporo e te whēi. Wa hō hia mai te mau huru o te tiare, o te mau tumu rā au. Wa wha i te whea whaapu ia matou e nawhea i te haapao i te tiare e nawhea atoa i te tanu. E mea moni roa te mau hotu i te tahi taime. I onei wa wha i te hia te huru tanuraa i te mā i roto i te pape. E hoho hia te ie mau tau i haha. Te vai atora te whaapu i roto i te whare i e. E nehe e hoho mai i te ie whare i e te mau tau i haha no te whaapu e te mau mātini. Wa wha i te atoa te tahua rimai i te mau taoa.
e mea wha hia roa te ye wha i te raa hotu rau. Wa wha atu pu atoa hia te mau whare rave raa ho hipa, te mau ruru raa e te mau wha ana ta e raa. Te vai atoa ra te whia wha pu e ho atu i te maa e te mau hotu aapi. E tāmata te rātere i te hotu o te whenua. Fatura hohoa o Kotoba, www.kotoba.ch. Copyright Christine Finker.